Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin resmi menutup masa pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin tepat pukul 23.59 WITA malam Jumat 29 Agustus 2024. Sejak dibukanya masa pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin mulai 27 sampai 29 Agustus 2024, hanya ada tiga pasangan bakal calon nang mendaftar ke KPU Banjarmasin. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin resmi menutup masa pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin tepat pukul 23.59 WITA malam Jumat 29 Agustus 2024. Ketua KPU Banjarmasin, Rusnailah, didampingi komisioner KPU Banjarmasin lainnya, wayah jumpa media jelang dini hari Jumat 30 Agustus 2024 memadahakan, sejak dibukanya masa pendaftaran bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin mulai 27 sampai 29 Agustus 2024, hanya ada tiga pasangan bakal calon nang mendaftar ke KPU Banjarmasin, yaitu pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Muhammad Yamin Ananda, nang mendaftar pertama di hari kedua dengan dukungan sembilan partai politik. Kemudian di hari nang sama, pasangan Muhyar awan Subarkah dengan dukungan tiga partai politik, sedangkan pada hari terakhir pendaftaran, pasangan Arifin Nur Supian Akbari dengan dukungan lima partai politik. Ketiga pasangan calon nang mendaftar tersebut, ujar Rusnailah, berkasnya dinyatakan lengkap wan terverifikasi. Selanjutnya, tiga pasangan bakal calon akan mengikuti proses pemeriksaan kesehatan mulai 1 sampai 2 September 2024 di RSUD Ulin, Banjarmasin. Ya, baik, sampai saat ini, sampai habis batas waktu jam pukul 23.59 WITA di tanggal 29 Agustus 2024, ada tiga bakal pasangan calon yang sudah resmi mendaftar di KPU Kota Banjarmasin. Yang pertama adalah Haji Muhammad Yamin HR dan Hajah Ananda yang didukung oleh sembilan partai politik. Kemudian yang kedua adalah pasangan Haji Muhyar dan Awan Subarkah didukung oleh tiga partai politik. Dan yang terakhir yang mendaftar tadi sore itu adalah pasangan Bapak Arifin Nur dan Muhammad Supian Akbari yang didukung oleh lima partai politik. Itu langkah selanjutnya apa, Bu, setelah pendaftaran ini, Bu? Langkah selanjutnya adalah mereka akan mengikuti rikkes atau pemeriksaan kesehatan lengkap dari tanggal 1 sampai 2 September 2024 di Rumah Sakit Umum Banjarmasin. Kami dari KPU yang memfasilitasi semuanya terhadap pemeriksaan kesehatan tersebut. Terkait dengan adanya habar pasangan Uskiansah wan Imam Satria akan mendaftar sebagai pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang datang ke kantor KPU Banjarmasin sekitar pukul 23 WITA, Rusnailah menyatakan pihaknya menerima surat masuk tentang pendaftaran pasangan tersebut pada 29 Agustus 2024. Namun ditunggu hingga batas akhir pendaftaran atau pukul 23.59 WITA, ternyata pasangan bakal calon tersebut kadada datang. Batalnya mendaftar pasangan tersebut, ujar Rusnailah, telah disampaikan tim mereka ke kantor KPU Banjarmasin. Begini, memang kami ada menerima surat pemberitahuan terkait kedatangan, ya, bakal pasangan calon atas nama Bapak Uskiansah dan Bapak Imam, ya, Satria Jati. Jadi kami dari KPU itu, karena KPU itu melayani, jadi kami menunggu, ya, sampai habis batas waktu yang telah ditetapkan, yaitu malam ini pukul 23.59 WITA. Namun yang bersangkutan ternyata tidak jadi datang. Nah, masalah kenapa tidak jadi itu mungkin bukan ranah kami untuk menjawab. Tapi ada perwakilan yang datang, Bu, untuk Ada perwakilan menyampaikan. Yang datang Apa katanya, Bu? Menyampaikan bahwa mereka batal untuk datang mendaftar ke KPU.